Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 34, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 34. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi gu taˍ-oꞈ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ toˇ ponˬ toˇ leh caˇ tuˬ caˇ caˇ leh awˬ leh meuˇ suh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo lonˉ k'ai gaˆ k'ai ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ kaꞈ, juˇ toˇ, g'aꞈ toˇ, ca toˇ leh, ca taˇ dawˬ taˍ ve hk'aw awˬ leh meuˇ caˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw maˇ k'oˆ, va awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, luˬ k'ai suh k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ caˇ g'aꞈ caˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo mawˇ la chehˇ ve hk'e le, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, suh k'ai ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, to nuˇ to shaˆ htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ g'a chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi-awˬ, aˉ nyi htaˇ maˇ heˆ k'o nawˬ maˇ, nawˬ a shaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ maˇ te puiˉ shiˍ htaˇ te aˉ taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon pa taw nawˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ k'o, nawˬ chi teˇ hkui yaꞈ nyi nawˬ lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ maˇ te aˉ k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ, g'a veuꞈ g'a deh leh cuˇ yiˍ g'a caˇ g'a henˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ uiˍ la shiˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kuiˬ nyi naˍ paˆ shawehˇ teˇ hkeuꞈ leh haˍ ve awˬ hk'aw lo te aˉ laˇ ve pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a ve. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh kanˉ maˇ coˇ caˇ te k'o, ngaˬ hui ve yaˇ co-e gaˬ k'o, g'a luˬ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hpehꞈ ve k'o, awˬ puˍ awˬ pi, awˬ pa awˬ e ngaˬ hui gaˬ ve hk'e le, ngaˬ hui peuˬ aˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ haiˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve htaꞈ a shu kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi-awˬ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ a ve ceh k'oˆ tehꞈ k'o, ca caˉ daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a-o k'oˆ kaꞈ, aˉ nyi htaˇ ve maˇ cawˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ la maˇ g'a ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ law chehˇ htaˇ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ gu maˇ hehˉ taˍ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. K'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ loꞈ-e tuˬ awˬ pon shawˉ pawˍ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ le, hk'aˬ hk'e te kanˉ te cawˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 6 ka neˉ 34 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, awˬ taw shehˆ taw pehˬ leh teˇ geh henˇ yuˬ a. Awˬ lawn peu teˇ taw hk'a leh, shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn, awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te ve awˬ ha k'awꞈ hpaˆ laˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la ve, heh puiˉ hk'awꞈ 40 hk'awꞈ cawˬ toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ chi suh ve, yawˇ Moˉseˍ suh ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ bawˆ loꞈ e leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpanˍ veu laˇ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ hpanˍ leh G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ hpawˇ lo loꞈ la yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma ve hpanˍ tawˍ a le k'oˆ k'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma tawˍ a ve. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chi kaꞈ caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ ceˇ. Heˍraˍmonˍ hk'aw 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 teˇ hpaˍ a ngeu g'aˇ hteꞈ kuiˬ leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la ve pa taw, Yawˇdanˍ g'uiˬ uiˍ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. K'o, a shuˍ teˇ ceuˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ co htaˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ chaw g'uiˬ dawˇ kaꞈ hehˉ leh uiˍ g'aꞈ uiˍ ve pa taw chaw hpaˍ toˇ tuˬ maˇ sha. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e g'aꞈ maˇ g'a chaw chi teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai k'o, choˬ kaˬ lo Yawˇdanˍ g'uiˬ k'awꞈ hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ ngaˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai tcuh ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˆ k'oˍ taˆ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ taˆ leh k'ai laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ tcuh. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˆ k'oˍ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw gaˬ k'o taꞈ iˉ huˉ a taꞈ. Oˇ htaˇ yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ chi jehˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hawˉ iˉ kaˆ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Go lehˬ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ve chaw mawˇ tiˉ maˇ heˆ awˬ, yaˇ miˇ ma cawˬ ve, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve cawˬ ve, yaˇ ehˉ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve iˉ kaˆ lawˬ chi htaꞈ hpanˍ tuˬ k'oˆ chaw, iˉ kaˆ lawˬ chi nyiˇ hkuˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'o maˇ g'a. G'uiˬsha chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˆ k'oˍ htaꞈ taˆ leh iˉ kaˆ hk'aw huˉ a k'o, yaꞈ la ve jehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hehˆ daꞈ kehˬ tuˬ te tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 14, ka naˉ 10, 14, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Siˉnaꞈ hk'aw kuiˉ puiˍ lo chehˇ a htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ca tawˆ maw la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htawnˍ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hehˆ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh taˇ zuhꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o k'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chi ve hpanˍ tawˆ e tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ hui te tuˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui te tuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tsuhˇ, nawˬ hui veuꞈ tuˬ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ kehˬ te. K'o nawˬ hui awˬ to kaꞈ iˉ kaˆ hehˆ, peuˬ k'o nawˬ hui a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh puiˉ taˇ zuhꞈ. Chi hk'e k'o naˉ k'oˆ gaˇ ve chi, a shu teˇ paˆ k'awꞈ daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yehˇ ve, iˉ kaˆ haˍ ve awˬ co-e htaˇ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ tuˬ ve leh, iˉ kaˆ hehˉ tuˬ k'oˆ ve chi haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te tcuh ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tcuh leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hpanˍ htaˇ, yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ chi jehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ lonˉ chi ve htaꞈ goˇ lehˬ co paˆ hpanˍ tawˆ e ve yoˬ. K'o G'uiˬsha chi hk'e te ga laˇ te laˇ ve awˬ bon shawˉ pawˍ nawˬ hui g'a tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui a htoꞈ ma te cawˇ le, daꞈ kehˬ ve hk'aw chehˇ-oˆ, daꞈ kehˬ tuˬ te-oˆ tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha ve anˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ shawˉ pawˍ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ awˬ pon k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh, ngaˬ hui awˬ htaꞈ awˬ to te ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui gu tuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo, peuˬ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve ceˇ. Ngaˬ hui g'a tsuhˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a daꞈ kehˬ tuˬ ve, g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nyi ma hk'aw tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, teˇ poˍ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ yoˬ. Haiˬ ve chi hk'a peuˬ lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la leh chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ tuˬ te tuˬ awˬ pon k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te. Nyi ma kaꞈ hpu piˇ kehˬ piˇ, nyi ma hpu htehˆ G'uiˬsha g'a mawˬ tuˬ ve. Chi pa taw shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ gu chehˇ htaˇ, teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ to te ve kanˉ, chaꞈ chiˆ ve, haiˬ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve taˇ te. Iˉ kaˆ hehˉ leh veuꞈ k'aˇ tsuhˇ ve ceh maˇ heˆ. Taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ taˇ te. Daꞈ kehˬ tuˬ te chehˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu tuˬ kehˬ tuˬ, yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ awˬ pon gu taˍ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, teˇ nyi le le nawˬ awˬ to te ve kanˉ daꞈ kehˬ piˇ, nawˬ ve nyi ma kaꞈ hpu piˇ kehˬ piˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to te ve kanˉ daꞈ kehˬ leh nawˬ ve nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve nawˬ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi g'a k'awꞈ gu hehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi g'a k'awꞈ gu hehˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ gu ve aꞈ kehˉ fanˬ ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Covid a naˍ hpehꞈ la htaˇ naˆ tsuhˇ ca kaoˇ dawˬ gu chehˇ ve aꞈ kehˉ maˇ hpehꞈ tuˬ fanˬ ve chaw leuˉ leh hpehꞈ htaˇ gu ve aꞈ kehˉ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. K'o shawˉ pawˍ awˬ pon k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a gu taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve kaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Neˍhaˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Neˍhaˍmiˆ lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo, Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ venˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ paˆ ve le, haˉ pui shiˍ hk'aˬ ma loˍ ve le, chaw hk'aˬ ma loˍ ve le, hk'a dehꞈ ca caw nyi ve, haˉ pui shiˍ 50 shiˍ, oˇ kaˬ lo haˉ pui shiˍ 100 shiˍ, chaw 20 g'aˇ, oˇ kaˬ lo k'o teˇ hk'aˇ cawˇ zuhˆ k'ai nyi leh, aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loˍ ve le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ cawˬ g'aꞈ ci nyi peuˬ sheˍ htaˇ, loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo ca teh peuˬ sheˍ htaˇ, yawˇ ve chaw htaꞈ hpehˇ peuˬ tcuh leh te ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve laˇ venˇ lonˉ htaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo yawˇ gu peuˬ g'a ve yoˬ, te peuˬ g'a ve yoˬ, k'awꞈ gu kawˍ peuˬ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ yaꞈ meuˇ ca leh yawˇ hui htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hkaˆ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ paˉ k'o kanˉ te k'o teˇ paˉ k'o laꞈ caˇ vawˆ a leh, kanˉ g'a te ve kaꞈ 52 nyi awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a ve chi, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve teˇ ceuˬ Neˍhaˍmiˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, shawˉ pawˍ awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ lehˬ shawˉ pawˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ caˇ ve k'oˆ chaw yaꞈ nyi awˬ pon mehˆ shawˉ pawˍ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ caˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw caˇ daꞈ caˇ laꞈ nehˉ daꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a te tuˬ ve g'a gu tuˬ ve, Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ hk'a leh mawˇ tawˇ leh awˬ e awˬ tcuh hk'aw lo mawˇ hawˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chi, music chi htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ. Music nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw yawˇ hui venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve symphony tehꞈ meh ve, music hteˆ ve tiˍ hteˆ ve laiˉ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ hteˆ ve, oˇ hk'e le ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ca loꞈ heˆ na, yawˇ htaꞈ tiꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ le cello tehꞈ k'oˆ ve tiꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ, tiꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ htaꞈ yehˇ tcuh laˇ ve ceˇ. Yawˇ tiꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ htaꞈ g'a yehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ, awˬ moˍ ve awˬ hoˉ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'aꞈ te piˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ henˇ jawˬ leh te jawˬ ve, shi awˬ hk'a leh henˇ ve teˇ naˍ riˍ htaˇ ceh te jawˬ ve, yawˇ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ tanˇ k'o chi tiˉ te jawˬ ve. Hk'e te yawˇ hui ve awˬ moˍ chi symphony awˬ moˍ chi teˇ nyi gaˬ leh awˬ hpfuhˇ yuˬ leh hpfuhˇ g'awˆ leh hteˆ maˍ tuˬ ve, pawehˇ te tuˬ ve gu sheˍ ve yoˬ. Concert te tuˬ ve gu ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ g'a poˬ, shawˉ pawˍ k'o te ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ meh yawˇ hui ve awˬ moˍ ve awˬ hoˉ chaw hkui sheh laꞈ sheh awˬ to suh leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a-o ceˇ. Ca dawˇ maˇ tawˆ-o meh. Chi pa taw yawˇ awˬ moˍ hk'aw shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh haˆ te jawˬ-a nyi tcuh ve, te k'ai maˇ g'a law ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ ve teꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ hteˆ paˍ, cello hteˆ paˍ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi tawˆ la leh ngaˬ te-a k'oˆ ve, yawˇ te-a k'oˆ ve pa taw yawˇ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ haˍ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hoˉ taˍ te leh awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve saˍ laꞈ lonˉ maˍ laˇ ve hk'e le yoˬ. Hk'a caˆ-e, awˬ yanˇ hk'a cawehˇ te leh a shu kaꞈ a shu yawˇ mawˇ yawˇ hk'a leh te sha ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ pawehˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ k'awꞈ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ maꞈ hawˉ leh hpu piˇ leh concert lonˉ te ve chi ve awˬ tehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ leh g'a k'ai ve hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o awˬ miˬ k'ai ve biˇ k'ai ve yoˬ, daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ te jawˬ chehˇ ve chi hpaˇ chaw a shu le k'oˆ k'o, yawˇ ve chi teˇ hkui k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve musician hpehꞈ ve le, Toscanini tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Toscanini k'o k'o, tiˍ hteˆ ve maˇ k'oˆ, lehˉ lu meuˆ ve maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ nyi leh awˬ hoˉ te paˍ chaw a shu le, noꞈ dawˆ paˍ. Noꞈ dawˆ ve teˇ maˬ teˇ mehˍ teˇ mehˍ, chi pawˆ k'o teˇ maˬ teˇ mehˍ k'o, beˇ maˬ chehˇ ve teˇ pawˆ k'o teˇ maˬ te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ g'a piˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ g'a chehˇ a nyi leh htaˇ chehˇ ve, suhˉ chehˇ ve, te chehˇ ve, awˬ hoˉ te paˍ teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te jawˬ chehˇ ve Toscanini pa taw, yawˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ la taˍ ve. Yaˇ paˍ chi ve chi hk'e maˇ te jawˬ aˉ hk'e k'o, chi hk'e hpehꞈ la hehˉ tehꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, loˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh, te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. maꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kuiˬ maˇ maˇ tawˆ htaˇ awˬ suhˍ tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kuiˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ te jawˬ, g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve, maˇ naˬ maˇ gawˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve, k'ai hpfuh teˇ maˇ k'ai ve, awˬ chu maˇ maˇ ve, teˇ nyi le teˇ shawˉ le g'aˇ hteꞈ kuiˬ tawˆ leh te jawˬ ve pa taw, maꞈ bawˆ kuiˬ gaˬ k'o, g'a g'uiˇ hpaw e ve laˇ, g'a vaꞈ ve laˇ, g'a bawˆ ve laˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ kawˆ leh haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te jawˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ bawˆ g'aˇ k'o, awˬ suhˍ sheˆ ve chaw suh ve i ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi lehˬ, g'aˇ hteꞈ g'a te jawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'aˇ hteꞈ te jawˬ k'o, shawˉ pawˍ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ liꞈ na tuˬ k'o, yaꞈ puiˉ liꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ ceh mehˆ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ a k'o, shawˉ pawˍ liꞈ na ve nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ, chi hk'e le tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to yawˇ mawˬ k'aw hk'aw tawˆ la taˍ ve shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ shawˉ pawˍ lawꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve shawˉ pawˍ awˬ pon lawꞈ ve yaꞈ nyi awˬ shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shawˉ pawˍ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ gu taˍ maˇ hehˉ taˍ tuˬ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ puiˉ tuˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ, maˇ gaˬ sheˍ teˇ hk'aˬ hk'a leh gu fanˬ puiˉ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ chehˇ ve law. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25, 1-13 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi, hkehˉ caˇ paˍ laˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ, maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ hui te cawˇ ve kanˉ hk'a leh gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ maˍ gaˇ ve. Yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ awˬ gu a ve, ngaˇ g'aˇ awˬ maˇ gu a ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˉ pawˍ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ te k'o maˇ heˆ, taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ hk'a leh gu a k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 14, 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ g'aˇ yehˬ te a te k'o, yehˬ te ve chi hk'aˬ ma k'o lawꞈ tuˬ le, hk'aˬ ma k'o peu eˬ tuˬ ve le, maˇ dawˇ nyi nyi te leh yehˬ chi maˇ te peu eˬ leh teˇ taw k'aˉ teh ve chaw cawˬ laˇ k'o maˇ cawˬ. Yehˬ teˇ yehˬ te k'o peu eˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi shawˍ nyi leh te teh awˬ ve pa taw, yehˬ te ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ naˉ yawˇ chaw 20000 g'aˇ ca bawˆ la tuˬ ve chi aꞈ, yawˇ maꞈ yaˇ 10000 g'aˇ ceh k'ai leh ca bawˆ e k'o g'aˇ tuˬ laˇ maˇ g'aˇ tuˬ laˇ hk'a leh maˇ dawˇ shawˍ nyi nyi ca bawˆ e ve chaw cawˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˬ. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ. Nawˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui guˇ piˇ kaꞈ taˇ dawˇ k'ai, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ k'ai k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai ve pa taw leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a laˇ k'o maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'ai kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ luˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve. K'o k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ gu maˇ hehˉ taˍ tuˬ maˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Shawˉ pawˍ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ maˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ la. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi nawˬ leh daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, yaꞈ nyi nawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ leh hk'a lehˬ gu taˍ hehˉ taˍ leh, yaꞈ nyi nawˬ leh hk'a lehˬ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'a te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shawˉ pawˍ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve pa taw, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve cawˬ maˇ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, shawˉ pawˍ a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naꞈ maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e awˬ to te ve kanˉ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw, nyi ma kaꞈ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, gu taˍ hehˉ taˍ kuiˬ cawˬ ve hk'e hk'a lehˬ gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, shawˉ pawˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ nawˬ aꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ awˬ pon hk'a lehˬ gu taˍ hehˉ taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve nawˬ dawˇ nyi leh, nawˬ gu teh taˍ peuˬ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ nawˬ ceh tiˉ piˇ laˇ leh, k'awˇ ehˍ k'aˉ ehˍ lawˬ ehˍ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ bon kaꞈ nawˬ ceh tiˉ piˇ laˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ to te ve kanˉ daꞈ kehˬ ve, nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ awˬ pon te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te peuˬ ve k'o, shawˉ pawˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon ngaˬ hui maˇ dawˇ haˍ htawˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve teˇ hpaˍ hpaˍ, company teˇ hpaˍ hk'aw kanˉ te ve teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ NGO awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve teˇ hpaˍ hpaˍ, bon kanˉ te ve teˇ hpaˍ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, taˇ kaˍ te ve teˇ hpaˍ hpaˍ, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh shawˉ pawˍ awˬ pon gu hehnˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ leuˉ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a lehꞈ na yuˬ ve leh G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yonˍ maˇ biˇ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, caˆ muiˬ ve, hkuiˬ muiˬ ve, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo daꞈ biˇ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo gu taˍ hehnˇ taˍ leh te peuˬ g'a tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, yaꞈ nyi kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw leh gu taˍ hehnˇ taˍ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ dawˇ haˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve G'uiˬsha paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ.